Aurel, bantu Ika dang. Kiapa so? Pake sandiri jo. Bantu kwa. Kita heran deng ini anak-anak PPA. Kiapa dorang suka iko tu babagini? Mangali beking abis waktu jo. Lebe bae te tau-tau ngana di rumah, nga batidor, nga basantai. Ini dorang pili bamelayani di altar. Apa so yang ada di situ? Aurel, bantu Ika akang kwa. Eh, kasiang eh. Ngoni kok batanya pa kita, reken kita sandiri jo nintau. Eh, Aurel, kapan ngana mo iko PPA? Baku tolong deng torang. Kita nimau iko? Memangnya kiapa kalu kita bilang kita nimau mo iko? Ya, nda apa-apa sih. Cuma mo tanya. Nimbole so? For apa le so kok ngoni mo iko tu barang tu dia, eh? Beking abis waktu tau. Sudah, begitu aja. Eh, Vio, Aurel. Mari, mari, mari. Astaga. Kong bagimana dang? Bae jo, ngana dang? Ya, aman-aman seperti biasa. Kemarin kan kita ada beking tu ngana pe tali itu. Iya. Terus kita sempat bilang kalau kita nyanda niat. Mar sekarang kita so timbul niatan for mo iko PPA ulang. Ih, bagus dang. Lah iko PPA kita senang. Nyusu? Senang skali le. Walaupun katu ngoni dang setiap minggu kan ngoni pelayanan di altar, ngoni setiap Sabtu kan ada ibadah. Kira-kira ada kegiatan apa le? Oh, ada. Kalau pelayanan PPA nda cuman di altar. Mar ngoni juga ada mo ba ibadah-ibadah setiap paroki. Ngana mo dapa tamang-tamang di luar paroki. Jangan cuman di rumah. Jangan cuma tidor-tidor di rumah. Ngana cuma baku dapa cuma babadiam di rumah, main HP. Mending ngana baiko torang pe sosialisasi di PPA, ngana mo ba latihan, baku dapa deng teman-teman. Yo mar, semoga depe pembina nya marah sih pa kita. Ya nda kwa bae depe pembina. Ya bagitu no, Aurel. Ngana sibuk, kita le sibuk. Ngana skola, kita le skola. No. Jadi, aduh, pas kita ada beking apa tali, aduh, kita sebenarnya suka skali mo iko. Walaupun katu kita memang da bilang pa ngana dang, aduh, kita nimau mo iko. Padahal kita sebenarnya suka skali mo iko. Bagus tuh. Jadi mungkin kita so boleh iko-iko to biar Yuk, iko, iko, iko. Nga iko ibadah PPA. Ngana nanti ta se bapelayan nga di altar sama-sama deng kita. Mar kita kadang-kadang kok malu mo baku dapa deng dong. Ih, kiapa mo malu? No, mar kita kan jarang tuh coba itu di altar, ngoni yang so sering-sering. Ih, kan nanti mo latihan. Nda Biar le mo latihan, mar aduh. Mar boleh tuh kita mo iko. Iyo, nda apa-apa, Aurel. Iko jo. Baku dapa deng tamang-tamang baru. Iya, banyak tamang-tamang yang iko PPA. Ya, mar, aduh, kita so, aduh, kita suka skali mo iko. Iko-iko jo no, nanti hari Sabtu ngana datang-datang ibadah PPA. Oh, setiap Sabtu ngoni memang da ibadah PPA dang? Iyo, setiap Sabtu. Itu no, katu, namanya juga pelayanan katu, kang. Ngana boleh no mo iko PPA, mo sesibuknya ngana. Ngana boleh mo, ngana hari-hari mo iko hari Sabtu latihan di sini, ibadah PPA di sini. Boleh no ngana mo gabung deng torang. Aduh. Udah paling seru skali no itu, mar. Seru skali le. Pembagian waktu katu, kang, musti. Walaupun katu torang sibuk, kita rasa le katu ngana le punya kesibukan sendiri. Iyo, kita le da sibuk no. Sibuk di skola dang. Sama. Mar ngana kan tetap ja sempatkan waktu to di PPA. Ada. Aku ingin seperti Tarsisius, menghormati Ekaristi Kudus. Aku ingin seperti Tarsisius, membela iman gerejanya. kita merenung-merenung. Dulu, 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 tunggu ya. Berarti ini mo take dari Fiona mo pangge pa kita. Tapi yang nanti, yang ini kita dulu cuma ini. Oh, kayak coba dulu tali, baru harga power kong bilang. Iya. Aurel bantu Ika dang. Eh, ulang, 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 ulang. Nah, tahu itu, lihat, lihat, lihat dulu. Hey guys, welcome to my vlog. So today it's a very special day. Behind the scenes of torang production Komsos, Mas Yohanes Suji, please upload this on YouTube. So don't forget to like, share, and subscribe on Komsos Paroki Bunda Teresa Kalkuta GPI. Bantu sampe 1000 subscribers.